Peukara bunoe, nyoe kon ya debat untuk masalah benar dan salah. Nyang makna tapeureulée jih, peureulée pembuktian. Karena data yang disampaikan lé Teungku Haikal, nyang neupeugah lé droeneuh ngon nyang lôn teumé lé lôn, bermakna kan orang yang berbeda, tetapi ureuëng nyan mantong udeb uroe nyoe man lé. Meunan maksud lôn peugah. Jadi, peureulée harus na data dari ureuëng nyan, taklarifikasi nyang leubeh jelas, toh nyang leubeh beutôi. Makna Teungku Haikal kon bahwa geupeugah Teungku Haikal nyoe salah. Nyang peureulée taneuk peugah, itu nyan kan peureulée nyang taneuk peugah leubeh beutôi. Kadang-kadang nyang lôn teumé lôn salah. Meunyoe ureuëng nyan ban geuduek man lhée dan tatanyong ngon tanyan man lhée pihak, kan kadang teumé keubeunaran nyang beutôi-beutôi. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Meunyoe bicara taneuk peugah MOU, peugah merdeka itu nyoe kan nyoe bicara sejarah. Nah, itu peue lé aneuk cucoe geutanyoe teuma watée tapet mata geutanyoe bermakna nyoe bang keujadian Aceh. Malée teukeudeh 'oh ibaca lé aneuk cucoe, tapi adak malée, sejarah nyoe kan hanjeuet tatuka-tuka kan. Meunan maksud lôn. Beuka nyoe woe bak sejarah lom balik, ya. Sejarah perjuangan droeneuh Wali. Soe nyang peuphon tinteng perjuangan Wali? Peu kheueh nyoe Daud Paneuk ataupun kon Teungku Haikal? Cit tulông peugah. Nyan baca buku Abu Zaini macam. Oke, menteng meunan payah bacut tu. Karena masing-masing ureuëng nyan macam udeb, bukan hana udeb droe geuh, na udeb aneuk. Na udeb keturunan-keturunan ureuëng nyan. Jadi leubeh paih baca bak buku Abu Zaini, pecah GAM phon, pecah GAM keudua. Inan lah. Maksud jih bèk terlalu u pribadi nyoe mah. Sulit. Apalagi nyoe lam ruang publik ya. Maksud jih, soe na peuseulamat meusti na ureuëng beungèh kadang keu Bah Haikal nah. Bah Haikal nyan geujaweueb secara akademis kadang nah. Tapi menyinggung. Oh ya. Mana nak tuduh gob dia? Mana dah? Yang pun dia hana bukti, hana bukti untuk dia buktikan bahwa nyan betul apa. Yang kedua, yang na bukti, yang na alami nyan, yang ureuëng nyoe di luwa. Lôn hana di luwa. Di luwa watée nyan letting. Ampôn sarong tu. Yang meunan lah, Abu Zaini, Ayah Zaiman, Teungku Daud Paneuk, Abu Abdul Rauf. Bak ureuëng nyan leubeh muphom. Oh, hana geutuléh lé ureuëng nyan, si ureuëng nyan nyang tuléh. Nyang ureuëng nyan nyang na i luwa nyan nyang tuléh. Oh, Abu Zaini, baca buku Abu Zaini. Dan na laén. Judul jih dari Rimba Aceh u Stockholm. Nyang itu yang pernah ada depu. Makanya Antitesis dari buku Aceh Punan u Stockholm nyan, peue, Bang? Hana lom. Hana lom. Nyang hana lom berarti memang yang paling kuat nyan. Ya kan? Hai selama hana ureuëng tuléh laén untuk antitesis terhadap buku Doktor Husaini memang ceritanya yang paling benar kan? Ya, ya, memang, memang, memang. Ya. Mungkin awak bantah, tapi ya haba-haba hana dituléh lagèe Punan Doktor Zaini tuléh. Betul. Lôn lakèe idin lé, lôn ka teungeut lom, apa? Gèt, gèt, Bang, gèt, Bang. Gèt, Bang. Kita tu izin. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tapi bagi lôn meunoe, soe nyang peugah bunoe dalam nyoe kan? Ata nyang ka lheueh nyan, bèk lé, bèk lé maksud jih, bèk that-that lé taucap. Jinoe nyang peugah bunoe soe lé? Nyoe ka lagèe nyan Aceh nyan. Kiban cara tapeugèt nyan peuneujih Aceh nyan beulagèe nyang heuet, nyang meuheuet bansa Aceh. Peu kheueh, oke, dalam perdamaian, kiban cara tapeugèt Aceh nyan beusejahtera, makmur sejahtera dalam perdamaian. Miseue dalam konteks laén peue miseue. Leubeh gèt keunan sang taseumiké, sabab meunyoe taulikot sabe-sabe kan, ulôn kadang-kadang sakét ulèe lôn bak Haikal, bak pike-pike salah sigoe nyoe, nyoe macam kan. Jadi, Nyan gét nyan, nyang bunoe nyan ide gét, nyang bunoe nyan peugah. Kiban ukeue nyoe dalam keadaan Aceh nyang teungoh lagée, dalam keadaan lagée nyan, Aceh kiban cara ukeue nyoe. Nyan leubeh gét perasaan lôn, nyan pribadi lah kan. Atau tanyoe jeuet na, jeuet tacok hubungan antara sejarah dan supaya bisa tabangun Aceh ke depan dengan talihat sejarah kan. Bahwa Aceh na pernah meunoe, ureuëng na pernah meunoe, kiban ukeue. Nyan kan ta-eu formula jih. Lôn rasa menarik nyan. Dari kiban ukeue, kiban ukeue ka nyang tapeubuet tanyoe. Betul. Tapeubuet sapeue padahai moh ban. Ke bumbu Indomie nyang na oleh. Kiban na. Ya, nyan peureulée logistik, Bang, untuk logika, Bang, peureulée kan. Tu droe Teungku Haikal ka lagée neupeugah bak tawa meunasah. Meugudong na. Meugudong. Oh, nyan ka deuk ke, Bang, teungoh minta Indomie? Kon bumbu nang tu ni. Oke, nyan, hai peue nyang tapeubuet uroe nyoe, keu nyan nyang tatinggai ukeue, na peubuet. Mandum kée bangon meuteuyum mantong na beungéh. Terjemah buku wali na beungéh. Jih ka ipeubuet. Gob beubèk jih ipeubuet. Pacéh. Nyan nyang beungéh-beungéh watée neupeudeuh buku wali, Haikal neuniet laju, berarti nyan peungikot Nurli nyan cit. Siblaih dua blaih cit nyan. Oh, Nurul Gurée Haikal. Ya. Kertasnya nanti kita minta ini. Jadi kah? Menurut hai analisa droeneuh dari sejarah-sejarah wali, ya, untuk hari ini ke depan, menurut sudut pandang droeneuh, na han peuluang Aceh nyoe untuk jeuet tapeupisah ngon Indonesia? Nah, habéh dah. Nah. Kalau memang ada peuluang, lôn kira hana peureulée lé tacerita tentang pengkhianatan dan nyoe hana. Tinggai uroe nyoe bangun strategi bagaimana peluang itu kita manfaatkan. Meunan Gurée Haikal. Ya, lôn pun kupeugah. Ya, bayan. Kalau bangun. Di Bang Haikal, meunyoe tanyoe mantong bangai tapeudeuh buku wali hana ibantah secara akademis, berarti nyang na beungéh itok, berarti nyan sama lagée wali peugét peujuangan jameun, nyoe tapeugét peujuangan di inoe, hana sép sumber daya. Watée peugah ideologi hukum internasional tinggi-tinggi je mandum. Kurasa payah tapreh carong berarti. Hai, ka meunan kondisi nyang keujeuet damé harus tamanfaatkan. Dan jak gula, jak aju bicara kah. Bah hana manfaatkan. Na péng Aceh, deh jeuet ijok beasiswa, beasiswa keu aneuk-aneuk Aceh. Ka hana ijok keu korban konflik, deh ijok keu aneuk Aceh, bèk cok uet keudroe nyan. Geujeuet, lah bèk peugah dah ni. Jadi, betul. Gurée, oh, Nang Gurée. Apakah menurut droeneuh dengan kondisi pemimpin ataupun yang berkewenangan uroe nyoe selaku pemangku di Aceh yang lagée nyoe rupa, apakah uroe nyoe tanyoe harus tadiam diri dalam tempurung yang lagée nyoe macam, ataupun harus tabentuk sebuah wadah ataupun kiban supaya nyan glah dari cengkeraman tersebut? Hana. Jadi, meunyoe tanyoe ahli sunnah, ya sami'na wa ata'na keu pemimpin. Nyang hana jeuet taat keu pemimpin lam hal maksiat. Ya, benar. Oke, apakah, Gurée, menyangkut dengan kesejahteraan rakyat uroe nyoe hana dipeduli oleh pemimpin uroe nyoe nyan hana termasuk dari bahagian daripada maksiat pemimpin terhadap bangsa? Zalim. Zalim. Kon jih, kon. Man kezaliman nyan apakah ureueng hana talawan? Hai lawan jeuet, na etika droe lawan zalim han jeuet. Peue kheun? Hanjeuet ngon cara-cara mungkar. Hai dub Nabi Musa mantong geuyue peuingat Fir'aun ngon lemah lembut, peulom nyoe nyang Islam. Dub Nabi Musa lagée peuingat Fir'aun peue? Keu ngon lemah lembut jih. Tuwoe lom ayat nyan. Ya. Peulom peumimpin tanyoe nyang Islam. Nyang kon Fir'aun. Hana geumeungaku Tuhan, hana geuseumah droe. Kan peugah sebuah kerangka untuk tapeulurus utak-utak pemimpin nyang lagée nyan. Hana, nyan itu hana syaukah, hana keukuatan. Enggak ureueng na keukuatan. Kira apa hana. Nyoe deungon kupeulurus Indomie bri teuh depan. Mampu kupeugah. Ya, Indomie nyan logistik, baru na paih logika ureueng Aceh, kan? Kadang nyan kan ureueng Aceh mantong deuk keunan. Lôn rasa meunan, ya, kadang tanyoe mantong deuk. Oh, hai, dapat peugah haba meunan lagée Bang Eka peugah masalah wali nyoe na peugah hana, na nyang hana setuju keu wali lom, tapi peugah hana lôn teuntra wali na. Jadi, nyan ikheun lom soe teuga ama. Tak terjemah. Jadi, kan? Jadi, bacut ilée. Nyoe nyang leubeh lucu lom. Padahai haba tapeugah lagée nyoe leubeh meuresiko. Di ureueng geuseumiké, watée geupeugah haba kiban cara bék na resiko. Mantong na cit ureueng beungéh. Nyan ban. Jadi nyoe, hék ulée teuh. That na teuh. Nyoe contoh peugah kan. Hah? Ha, okey. Kon peugah contoh peugah. Lôn kudorong DPR atau lembaga wali nanggroe beupeugét museum wali. Kudorong ilée. Hana ipeugét, 2 thon lah lôn hana. Meusti 2 thon lah tapreh hana ipeugét. Kupeugét keudroe. Nyang meunan. Tapi watée kupeugét keudroe ku ikheun, soe manya, soe teuka lah. Adak soe pih ka lôn kupeugét, lôn kudaftar bak Kemenkumham. Putho mak. Meunan barang ku. Na ikheun meunoe, Bang. Peue jih na rhoi muprang keu kamoe muprang, na ikheun meunan, Bang. Hana, sabab na duit peh na tu. Sabab tanyoe kan soe nyang muprang nyang paléng Aceh kan. Nyang keu meunan-meunan. Nyan rot, meuseu roh itanyong bak droe, laén lom kutanyong. Teuma soe bi eumpeuen keu watée kamoe prang, ka meunan bèk jaweueb. Ka meunan. Irok sineuk aneuk beudé kupeulheueh 3 thon 8 buleuen di dalam, kan 7 thon ikok ni peueumpeuen lé bansa. Meunyo hana ipeueumpeuen lé bansa ka jameun ka maté ku. Nyan patéh urang. Iban tu peugah. Wah, ikeu ureueng peueumpeuen. Nyoe inoe hai buké. Tapi lôn hana patéh jadi. Ka masalah hana patéh ka keuh. Ilôn kupeugah ka lagèe kenyataan. Karena nyang peueumpeuen droeneuh kon bansa neuh, tapi Allah Taala melalui bansa. Kon, perantara. Nyoe nyang tapeugah kan bahasa syariat, meunyo ka neupuwoe bahasa hakikat, droen bèk neupeugah haba lé. Ka jeuet neutôp, bèk peugah lé teupeu preh laju, peue nyang keujadian geubi lé Allah, berarti ka seuleusai. Bak TikTok payah tôp iron kali nyoe. Muka-muka ka jeuet peudeuh laju, kemudian iron piôh laju hana peugah lé masalah teupeu, ka neuwoe bak hakikat dumpeue. Nyan habéh kupiké ilôn, ilôn hana peukara nyan. Hah? Slow ya Hadi, slow ya Hadi, slow ya Hadi, slow ya Hadi. Nyoe kan bicara slow. Jadi, baru bacut teupeunting lewat video, pikir kan, ka makrifat mandum-mandum ureueng Aceh. Padahai lam TikTok tapeugah haba ka hai damong nyan, hai lôn bak droe ku nyan. Berarti punya tingkat aulia, aulia TikTok lah. Nyan baru bacut Yahdi tapancing ka geugah Yahdi. Hai Yahdi, awak mat pedih awak, nah. Hai nyoe kupeugah aju bèk jiôh, masalah patéh pun dah patéh teuma. Lalu kupeugah agoe, di ureueng geutanyoe, saboh watèe hana ipajoh bu Sukarno, nanggroe ijok. Ikèe 9 thon ka hana kupajoh bu kan, hana pakat cok. Ikheun lam keudroe ku, hana peureulèe patéh pih. Ka meunan. Meunyan watèe takheun lagèe nyan paki lé. Cuma watèe tapeugah bansa tu, berarti droen kon bansa droe ku hana meunyan lagèe nyan kheun, meunyan han patéh. Nyan, tajam lom kukheun, nak dak geurum bacut lé dang-dang nyan, dang-dang geumusoh ku heka. Nyan lah hana neukheun Ayah Hadi ka. Ka leubeh hayeue lôn ngon Soekarno, ka meunan. Kon masalah hayeue lôn ngon Soekarno nyang keuneuk peugah, droe ku bansa Aceh. Ipeueumpeuen lé bansa ku. Dum sineuk kupeulheueh nyambai peumpeuen keu lé bansa. Ka nyan, sabab meunyoe tapeugah basa peumpeuen kan nyan itamong lam ulée ureueng Aceh. Ya, kan? Meunyoe lé peumpeuen diangkat keu gubernur droeneuh. Hai, meunyoe lé neupeulheueh aneuk beudé, nyan diangkat gubernur. Nan teupeu keu jaweueb hai peumpeuen ko. Karena watée hana péng ko, ôn keutapang kupajoh di dalam, watée hana péng ko, ôn peue nyang na ôn, naleueng-naleueng kupajoh. Meunyoe makheun, nyan leubeh iwoe keu manusia, keu ureueng. Iro kubrat iwoe keu binatang bacut, sabab makanan ku meujampu lagée makanan binatang. Iro kujaweueb ju keudroe, pada bayi keu igau keu keudroe kaju. Buka nyoe ka poh 2 kan. Jadi kemah gurée Haikal mandum. Gét, talakée din ju bang. Ilong lôn tak demi gula ringan. Dia meunan. Jadi kan, hoi lé. Tapi kan, ilong peukara nyang lôn peugah bunoe nyan bék salah muphom droeneuh. Ilong leubeh keupada supaya kan nak leubeh clear peukara nyoe bahwa kan iron teumé data, ilong teumé data kan sesuai dengan data nyang data supaya nak leubeh beutôi. Meunan maksud lôn kan. Ya. Ka hana, ilong yakin ku Haikal geuteuho maksud lôn. Maksud lôn meunoe. Ata kan hana mandum cit, miseu lagée, ilong yakin dan ku Haikal na meurumpok cit ngon Nek Tu, mungkin hana geuteumé data tentang peukara nyan. Ka meunan? Oh. Jadi keu lagée nyan, ketika meurumpok enteuk ka geutanyong. Ha, ban sehingga enteuk na menurut nyoe lagée nyoe, menurut nyoe lagée nyoe, menurut nyoe lagée nyoe. Sabab meunyoe ureueng peneliti, gobnyan meuseu na peuet boh jawaban kan peuet boh geutuléh. Ha, masalah teuh nyang kuat kan ka laén lom ceurita kan. Nah, ban lagée nyan leubeh, ya, leubeh kureueng pi lôn lakée meu'ah, hai, bunoe pi silap rot haba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Teungku Haikal, na lôn DM droen reulikot kan. Mungkin kadang teungoh pajan na watée Nabi Allah lôn langkah keunoe banda, ta lôn peugah bunoe bak typing deh. Ya, insyaallah. Lôn lakée izin untuk fotokopi. Fotokopi apa? Buku nyang lôn peugah nyan, Taktik Perang. Taktik perang, strategi ya. Ya, taktik perang. Tuléh wali jameun. Ya, betul, betul. Tapi aku seutôt deh. Karena kan lôn malu lôn mungkar buku. Jroh, jroh, jroh. Angke lôn typing bak droeneuh likot kan lôn lakée lôn